Akhirnyo, Mak, berpisahlah Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Musa alun talakik manuntuik ilmu lai. Pado awalnyo mamak jo apak-apak, babaliak juo kito ka kaset ka balakang, inyo manapuak dado, sia den keh. Ko babayo ciek ko parangai ko. Yo, Mak? Lah duo nak. Ado lai mamak jo apak-apak, seorang ulama kiramaik lo lai. Kalau di tanah Arab, ibu apak, Jazirah Arab, ndak ado tandingan alemunyo. Sahinggonyo ibu-ibu apak-apak diadokan perdebatan ulama nan santiang-santiang, rabah sadonyo ulama dek saking tinggi alemunyo. Pernah ibu apak inyo meremehkan, yaitunyo Syekh Abdul Qadir Jailani. Di Syekh Abdul Qadir Jailani ko Sultanul Auliya'i, rajonyo para-para wali. Sultan tu rajo, Mak, para-para wali. Yaitunyo Syekh Abdul Qadir Jailani. Tu kalau kito zikir tu, kan ndak pernah kito tinggaan Al-Fatihahnyo tu. Yo nak? Seorang ulama besar, mamak jo apak-apak, yang maremehkan inyo. A diremehannyo. Eh, Syekh Abdul Qadir Jailani, lu nan kalian otan ka den. Kecek ko. Nan cek buya ko, nyo lo buya ko. Jazirah Arab ndak ado tandiang mangaji doh, ndak mangaji ambo, yo mak. Sia ulama Sumatera Barat ko ndak ado ka mangalah. Kalah sado eh. Jazirah Arab, bayanglah tu. Jadi, urang mancaritokan kalabiahan Syekh Abdul Qadir Jailani di patahan eh. Eh, Syekh Abdul Qadir Jailani nan kalian datang ka den. Kok batanyo den ka inyo, ah, ndak ka tajawab dinyo patanyaan den deh. Ha, ko. Baka, Mak. Kan ongeh namo tu, ah. Kok batanyo den ka inyo, ah, ndak tajawab tanyo den inyo tu. Ha, lu nan kalian datang ka den deh. Dia urang sombong kan dekat tu bahasa iramanyo. Kian baliak, Mak. Dek ulah awak manganggap remeh seorang ulama sultanul aulia, rajonyo para wali, Mak. Baakianyo nan buya ko. Inyo kapia jadinyo, Mak. Ba kapianyo. Dalam ibu apaknyo manjalani bahtera kahidupan di tanah Arab, ibu apak Jazirah Arab, inyo jatuh cinta kepada putri raja. Yang sementara putri raja itu agamanya Yahudi. Nyo beragama Islam. Perempuan cantik jelita putri raja ibu apak ndak tangguang rancaknyo doh. Basuo sakali ibu apak jo baliau Buya Gadang ko tadi. Tasirok darah di dado ibu apak ndak lalok malam mamikiri. Akhianyo ibu apak di ati tatahan mamikikan seorang cantik putri raja. Akhianyo mulai ibu apak mandakek-dakek. Bacurito-curito ibu apak yang pada akhirnyo batambah rapeklah. Oh, urang nan baduo ko. Sampai pado akhirnyo ibu apak samo-samo jatuah ati kaduonyo. Putri raja jatuah ati, nan buya kanai ati lo. Nan kato putri raja, "Ambo nikah jo Buya, amuah sangaik. Ambo cinto lo. Mungkin ndak ado laki-laki nan bisa ka mamimpin ambo doh. Cuman ambo punyo ayah, ambo minta izin ka ayah ambo. Kalau lah izin ayah ambo, kito nikah. Tapi kok indak, yo ndak piaka ambo lai doh. Iduik ambo di tangan ayah ambo." Jadi, nan putri raja, temui ayahnyo. "Yah, yo. Buya Gadang tu, Buya, ayah ang. Baa nyo? Nyo pengen manikahi awak. Tapi awak jo inyo babeda agamo, Yah. Nyo agamo Islam, awak Yahudi. Baka tu." Nan kato ayah putri raja ko, "Piak. Nah, baa lah. Kau pengen nikah jo nyo?" "Iyo, yo, awak cinta lo." Buya tu cinta lo. Nah, baa lah. Kalau amuah Buya tu maninggalkan agama Islam, nyo masuak ka agamo kito, den relakan angkau nikah jo inyo. Tapi kalau indak, jan ka diarok-arok angkau nikah jo inyo. Ko lo sarek. Ha, barek sarek. Ko lah biasa barek lo pun usah di lai. Kiro lai, Mak. Dek putri raja namonyo disampiang kalah ka Buya ko. "Buya, yo. Kecek ayah, Ndak baa doh, awak nikah, cuman syaratnyo, Uda masuak ka agamo Yahudi, tinggaan agamo Islam. Di siko amak-amak jo apak-apak mangaretek jantuang Buya ko tadi. Ibaraik mamakan buah si malakamo. Dimakan ayah ka mati, indak dimakan induak maningga. Kalau ndak masuak awak ka agamo Yahudi, korban cinta sejati. Kalau ditinggaan Islam, kito manjalani bahtera kehidupan rumah tangga di istana yang sangat mewah. Yang pado akhirnyo, Mak, penyebab Buya Gadang ko mangkonyo rela melepaskan imannyo. Nyo tinggaan Islam, nyo renangi lautan api buah apa yang mambuek inyo hangus terbakar buat selama-lamanya. Bukan di dunia saja, di kampuang akhirat indak babongka di narako doh. Diulah cinta ibu bapak, penyebabnyo manganggap remeh ongeh tibo takabo datang, awak santiang nanyo urang, awak anggap remeh Buya Gadang banamo Syekh Abdul Qadir Jailani. Yang akhirnyo, Mak, tingga Islam, lapeh iman, nyo nikah jo putri raja ibu bapak, masuak kapado agamo Yahudi. Aku ibu bapak cerita urang yang sombong, urang yang ujub, orang yang tacangang dengan bicaronyo. Mangkonyo nan katigo ko, Mak, tolonglah kito jago, siapo pun sajo awak. Jangan pernah awak maraso hebat apo yang Allah berikan ka awak. Walaupun awak kayo, tapi kito ndak pernah marasa kaya. Walaupun awak urang hebat, kito ndak pernah marasa hebat. Walaupun awak urang tinggi, tapi kito ndak pernah marasa tinggi. Mangko kuncilah ibu bapak dengan sebuah doa. Doa yang pernah diajarkan dek junjuangan kito. Hadis beliau yang tak pernah beliau tinggalkan sampai beliau meninggal dunia. Doa supayo ndak takabua awak, supayo kito ndak sombong, supayo kito ndak ongeh, supayo awak ndak ujub, tacangang dengan diri kito sendiri. Bacolah sebuah doa. Doa. Ya Maulana, ya Habib, ya Maulana, ya Habib. Itulah iyo nyo bana, oleh sifat iyo nyo kana iyo di lua, oleh bukan iyo di dalam. Urang nan berang, ado pulo nan sayang, pulangnyo parasian, nyo sangko pamaliang gadang. Nyata dapek dikanduang bacicirauan, baru diudah di ateh awan. Adapulah di mana aku limah lah dari iyo nyo Tuhan. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Ah, nan lalok jago lai. Tu nan lalok lah minum tadi tu. Heh. Dapek pitih sadakah pado malam kini 450. Alhamdulillahirabbil alamin. Langang bana awak sadakah nak kurang lai nak. Iyo, acik sadakah. Kaji sadakah tadi mah. Ai, banyak mamak sadakah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kito simpulkan sajo dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kito simpulkan sajo dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kito sambuang pangajian kito yang terputus, yaitunyo nan kecek Nabi Muhammad, ado tigo parakaro yang akan mambuek manusia binaso. Duo parakaro lah kito buka. Yang partamo, yaitunyo ceke yang manjadi parangai, bakhil yang manjadi akhlak. Yang kaduo, yaitunyo dunia yang dipiliah. Yang katigo lai. Kaji tigo kininyo. Lah tigo pulang lai. Enak. Nan katigo kecek Nabi Muhammad, yang akan membuat manusia binasa dari dunia sampai ke akhirat, yaitunya tercengang dengan dirinya sendiri, atau tercengang dengan bicaranya sendiri. Balo maksudnyo, Mak, tacangang jo badan sorang, tacangang jo kecek-kecek awak sorang, yaitunyo awak tamanuang dek parangai awak. Kok rancak awak, tamanuang awak dek rancak awak. Kok kayo awak, tamanuang awak dek kayo awak. Kok maota awak atau berbicara awak, tamanuang awak jo kecek-kecek awak. Iyo, santiang na den ni. Sabanyak ko den ni guguah, den nan santiang. Sabanyak kurang, den nan paliang rancak. Sabanyak kurang, den nan paliang gagah. Indak pernah keluar di ucapan, tapi terdetik di dalam hati. A namonyo, Mak, ujub. A yang ujub ko tacangang jo badan sorang. Apo pun bisa mambuek awak tacangang jo badan awak. Kadang-kadang rajin awak baibadaik, tacangang lo awak ni. Iyo rajinnyo den baibadaik. Tiok urang zikir den tibo. Sumbayang baimam taruih. Basadakah ndak pernah katinggalan. Awak tacangang dengan apo yang kito perbuat. Apo, Mak? Berhala dalam diri awak, ujub namonyo. Jangankan kito manusia biaso, seorang ulama besar, ibu-ibu, apak-apak, di siko lah tarambaunyo, yang banamo Syekh Basisa. Ko carito lo calai ko. Syekh Basisa ko, Mak, nyo tacangang jo badannyo sorang. A yang mambueknyo tacangang, inyo maraso hebat. Pada suatu hari, Syekh Basisa duduak di janjang tanggo. Ruponyo amak-amak jo apak-apak, dalamnyo duduak bamanuang, nampaknyo anak muridnyo bacakak di udaro. Di anak muridnyo, Mak, bacakak di ateh awang-awang. Barapi-rapi pedang di ateh udaro, bacakak main pisau. Tacanganglah Syekh Basisa ko. A yang mambueknyo tacangang, deh, santiangnyo anak murid den lah, ya. Sedangkan anak murid den serat bantuak itu, kok kunun lah aden. Ah, kuah. Di anak murid sajo lah takah tu hebatnyo, kok kunun lah awak selaku gurunyo. Siapakah orang ini? Bukan manusia biasa, tapi ulama besar lah kiramaiknyo di maso itu. Mah, malahan anak muridnyo lah bisa bacakak di udaro, Mak, lah bisa balari di ateh awang-awang, lah bisa bajalan di ateh aia. Namun tacangangnyo dek ilmu yang dimiliki, amak-amak, akhianyo Syekh Basisa ko baa lai. Di siko ibu apak Ibilih mulai manggoda. Nan Ibilih ko, ko ungku awak ungku lo pangkek, eh. Ha. Ko buya awak, mak buya lo Ibilih tibo ka manggoda. Urang kabanyakan, mak, urang kabanyakan lo Ibilihnyo. Ha, jadi Ibilih ko, mak, Nyo datang manggoda para-para hamba Allah, keturunan anak cucu Nabi Adam, sesuai dengan kondisi para-para hamba Allah tu. Oh, awak buya, cek awak aman. Buya lo bilih tibo. Murah bah buya deh. Baa caronyo mamak jo apak-apak se basisa ko jatuah tapai, karajo se basisa ko siang malam hanyo berzikir. Maaja anak-anak, berzikir di kiniang malam, karajonyo iktikaf dalam masjid. Jadi nan ibilih ko, nyo buek aka baa caro ka manyasekan. Ditandingilah ibadah se basisa ko. Pada suatu hari, se basisa ko, mak, nyo iktikaf dalam masjid. Ndak kala kalua dalam musajik doh, baibadaik zikir, sumayang, zikir, sumayang, zikir, sumayang. Manyamarlah iblis ibu bapak, bantuak buya lo. Nyo basorban lo. Se basisa duduak sumayang, zikir, nyo tandingi. Sahinggonyo amak-amak jo apak-apak nan se basisa ko, nyo ndak amuah kalah doh. Dicaliaknyo urang baibadaik manandingi awak, ditintiang lo baibadaik. Ibilih takah tu lo, nyo ndak pantang kalah, jan ka kalah darau nyo ndak amuah. Nyo tandingi taruih. Sahinggonyo lapeh batandiang baibadaik amak-amak jo apak-apak, nan ibilih ko yo ndak kalua-kalua dalam musajik. Inyo basianiang jo zikir, kok angka dibaconyo lah, ibilih lah namo. Ah, nan se basisa ko, mak, dek kito manusia, awak punyo nafsu, punyo keluarga, punyo anak murid banyak, katiko paruik litak, mak, takana makan. Tasasak buang aia ketek, kalua musajik, pai bauduak. Lapeh uduak, pai kalua, lapeh uduak, pai kalua. Nan ibilih gadang ko ndak ado kalua-kalua tu. Ndak ado makan, ndak ado minum, ndak ado lalok. Malah uduak ndak putuih-putuih. Akhianyo baa lai, se basisa raso kalah. Sia lo lah buya ko ka ye. Lah takah tu ibadaik den ah, kalah jo den die. Kini baa lai. Bahampirilah buya gadang ko tadi nan ibilih bantuak buya. Ibilih bantuak buya. Ya, buya, buya, yo. Ni saniang lu. Ya, buya, buya. Tintiang zikir. Alah tigo kali. Ah, kaba buya. Ah, kaba angku. Iyo, ambo paratian lah bara ari ko, ah. Ambo salut jo Buya. Dalam mangingat Allah, berzikir, mangingat Allah, ndak ado latiah, ndak ado takantuak, ndak ado nan litak. Iyo ndak takana dunia dek Buya doh dalam baibadaik. Ambo ko litak pai makan pulang, ko auih pai kalua, ko putuih uduak pai maambiak uduak ka tampek pauduakan. Ambo paratian nan Buya ndak baranjak-ranjak tampek duduak doh. Ah, rahasionyo, Buya. Ha. Pengen batanyo rahasio ibadah. Nan kato ibilih tadi nan bantuak Buya ko, oh, se basisa. Sabananyo baibadaik ko, mangkonyo zuhud awak baribadah, indak takana dunia nan gadang ko, indak mambayang kaluarga awak, indak taraso litak, indak taraso auih, paturuan Buya ko dulu. Kalau lah kito paturuan Buya awak, dalam kito baribadah, Buya tidak akan pernah mangadu awak. Oh, takah tu. Yo. Ah, dunia nan lah pernah Buya tampuah. Kato ibilih awak. Kalau ambo, Buya, Tuanku, sajak baliak barakah sampai kini ambo ndak tantu nan Buya dek ambo doh. Ambo di pasantren sajo, baa anak murid nan ka mangaji, baa ambo zikir kapado Allah di kaheningan malam. Ndak tantu nan Buya dek ambo doh. Patuik dunia mangaduah ka ambo. Patuik dunia mangaduah. Ibilih ko hebatnyo. Ko ibilih ko santiangnyo marayu awak, mangoda awak. Pikek balam jo balam, pikek puyuah jo puyuah, emang hebat ibilih ko tadi. Ah, nan dunia tu Buya, nan kato angku se basisa. Nan dunia ko nan paliang mangaduah dalam hiduik ko, yang pertama adalah wanita. Yang kedua adalah minuman keras. Nan katigo ampok jo judi. Tigo ko nan Buya ko nyo. Kalau lah kito paturuan Buya nan tigo ko, baru awak menghadapkan diri kepada Allah. Sahinggonyo dunia ko ndak mangadu ka awak lai doh. Ambo takah tu dulu sampai sia. Zina lah ambo cubo. Ha. Mabuak tiok malam. Bajudi jan dibaco lai, sahinggonyo kini nan itu ndak mangadu ambo lai. Tu mangkonyo ambo ndak ado latiah, ndak ado takantuak, ndak ado auih marah, sahinggonyo ambo zuk mangingat Allah. Diresapi dan dimanuangi sabaisi ko iyo lo ko mah. Ha, iyo lo ko mah. Awak salamo ko dunia ko iyo ndak pernah awak paturuikan. Tantu iyo mangaduahnyo ka awak. Jadi, baa Buya nan kato sabasisa ka bidih. Alangkah nan partamo ambo karajoan dunia nan tigo ko. Ha, lalu dia tanyo awak, awak pengen dapek ibadah ko zuk ko, ha? Supayo ndak takana dunia ko lai, awak pengen. Ah, nan partamo sakali, Angku Syekh basisa. Nan ka dikarajoan dunia ko, yaitunyo mabuak. Buak lo. Cari bir, tuak, gai. Ndak ado lah, cari di ma ado. Bali, gai. Bae mabuak sapupuenyo dulu. Si basisa ko mah, di awak lah takicuah tagak. Mayo, Mak. Lah sibuk si basisa ko mancari bir jo tuak. Sahinggonyo mah kaliliang-kaliliang kampuang lah ado urang manjua tu. Heran urang kampuang. Buya mancari bir, bana ka bantuak, yo. Nan biasonyo preman tuak yang mancari bir, yo. Nan kini Buya pakai sorban mamak, tuak nan dicarinyo. Urang kampuang lah heran jo. Akhianyo dek pueh mancari, mak ditunjuakan urang, ado ciek Buya Syekh basisa. Di suduik-suduik kampuang. Di sinan yo tampek mabuak bana. Pailah ka sinan. Di sinan ndak ado ni, ndak ka ado tuak jo bir tu doh. Iyo nah tu, yo. Pailah, Mak. Kironyo iyo, di suduik kampuang tu ado warung ciek, Mamak, secara kebetulan wakatu itu. Nan tukang juanyo urang padusi. Nan pado ari tu, Mamak jo apak-apak, urang ndak ado nan pesta pora mabuak di sinan tu. Se basisa batanyo, "Bu," iyo. "Tadanga-danga di ambo di siko ado urang manjua bir atau tuak, tampek urang mabuak-mabuak di siko." Tu tacangang lo urang polisi. Hah? Salamo ko urang kamari preman tuak. Ini Buya, jiko aneh lo ko. Aneh. Nan kato urang polisinyo, banyo nyo mangaleh lah namo, eh. Tu ba bir nan ka laku, tuak nan ka tajua. Lai, Buya. Biasonyo mah rami urang minum siko. Nan kini antah baa ko lah, ndak tibo jo urang. Nah, lai mah, syukur Buya tibo jua bali ambo. Jadi, mamak jo apak-apak, mabuaklah Buya tu di sinan. Lansuang nyo minum bir, nyo minum tuak. Sampailah si basisa ko, mamak jo apak-apak, teler. Mabuak inyo, ilang aka, ilang pangana, Mak. Sahinggonyo, dek karano tuak lah masuak ka dalam organ tubuahnyo, lah mampangaruhi utak kecil di balakang, mamak jo apak-apak, nan malaikat lah tabang ambua, ibilih lah batambah dakek. Sahinggonyo, Mak, dalam mabuak se basisa ko, nafsunyo bergejolak, ndak bisa nyo kendalikan. Sahinggonyo, mamak jo apak-apak, urang padusi nan manjua minum mabuak ko, nyo perkosa sakali. Baa lah, Mak, lah duo talangkai. Mabuak lah takakok, nan zina lah takarajoan. Alun talakik nan katigo tu lai. Ruponyo baa lai, Mak, dek karano namonyo karajo salah. Tahulah urang kampuang, urang padusi tapakiak di nan langang. Sahinggonyo urang kampuang, ibu bapak, tabang ambua lari ka warung tu. Dicaliak di sinan, ibu bapak, si basisa mamperkosa seorang wanita penjua minum-minuman mabuak. Akhirnyo baa lai, Mak, nan si basisa ko dipalakan urang di kampuang. Dipalakan jo kayu, ditinju, digayungi, bangkak-bangkak malatui. Sahinggonyo, mamak jo apak-apak, si basisa ko tadi lah manglepur-nglepur darah di muncuangnyo. Akhirnyo baa lai, Mak, di zaman itu, urang yang malakukan perbuatan yang bazina ko dirajam. Barajam, mamak jo apak-apak, bantaklah ikuanyo ko jo basi runciang atau jo kayu tajam, Mak, sampai ka lubang muncuangnyo ko. Namun ibu apak nan se basisa ko anguak alun lapeh dari tubuah. Walaupun awak lah bangkak-bangkak malatuih, mak lah tangga gigi di ateh, lah kalua main nan di bawah. Kapalo lah bangkak-bangkak, badan lah luko-luko, malahan diantak jo basi ibu apak kalua di muncuangnyo. Dalam mangalepur-ngalepur darah di muncuang ko mak tibo ibilih Buya Gadang tadi. Banyo se basisa. Ni masai ungku. Anak kecik ungku ibilih gadang tadi, kini ko ai se basisa. Ambo amuah malapehan angkau daripado pancangan. Ambo tanggaan basi nan maantak badan angkau nan kalua di muncuang tu ah. Lapeh angkau daripado siksaan. Sehat badan angkau, kembali seperti semula, ado carek nan ka ditampuah. Nan kato se basisa, "Oh Buya, ambo asa lai lapeh daripado azab nan ambo di iko, sehat badan ambo. Ajo kato Buya ka ambo ikuti, cupak tatagak ambo isi, limbago ka ambo tuangi, rukun jo sarek ka ambo tatiangan. Ndak talok di ambo doh Buya, sakik rasonyo." Ah, sarek. Sareknyo wahai se basisa. Asa lai namuah batuhan ka ambo, ambo lapehan dari pancangan kayu. Di awak mak arok di nan ka buliah, cameh di nan ka tidak, mak barek ringan ka dipikua juo. Jauah di jalan, dakek dia dituruik ndak ameh. Ah, curang, ndak kayu janjang dikapiang ndak ameh bungka diasa. Yang pado akhirnyo, inyo namuah batuhan kabake ibilih mak, yang mangodanyo, manyesenyo. Nyo angguan mak, jadi. Dalamnyo manjadi mak, angok putuih dari tubuah, nyawa lapeh dari badan. Iman tangga batuhan kapado setan dan iblis, takalo angok ka putuih mak. Di narako jahanam baliau tingga buek salamo-lamonyo. Ah, soal pokok awalnyo, yaitunyo ujub dalam hatinyo, marasa hebat, tacangang jo badan sorang. Mangkonyo nan ujub ko amak-amak jo apak-apak, termasuk dosa besar yang dilarang oleh Allah, yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mangkonyo awak ndak buliah maraso hebat doh. Walaupun awak urang hebat. Awak ndak buliah maraso tinggi, walaupun awak urang tinggi. Kini kadang-kadang ka indak banyak urang manapuak dado. Sia den keh. Babayo, Bang. Nabi Musa pun pernah kanai amak-amak jo apak-apak. Merasa hebat ko adalah murka Allah nan ka tibo ka awak. Mangkonyo awak, siapo pun sajo kito, tamasuak ambo sandiri. Sabab nan kaji ko ndak untuak urang banyak, untuak buya yo pulo, untuak tuanku yo juo. Oh, mantang tuanku nan manyampaian awak ndak lapeh sinan, ndak. Samo-samo bausaho amak-amak jo apak-apak. Jangan pernah awak maraso diri awak santiang, walaupun awak urang santiang. Ya ndak? Kadang-kadang awak ka mangga urang andie ni. Ni si anu tu alun ni. Ko tu. Banyak mah, kalau mambuka sejarah tentang ulama-ulama tasawuf, ibu bapak, banyak nan takongkang dek ulah maraso hebat. Banyak. Ndak lamo itu nan lah tu. Kalau maraso hebat tu, berarti lah ilang Allah dah, Pak. Sebab yang mambuek awak hebat tu Allah yang magiah ilmu. Iyo ndak? Kalau ndak diagiah awak ilmu dek Allah, tidak akan pernah kito jadi urang hebat doh. Mangkonyo, satiok apo yang terjadi di badan diri awak, capek awak pulangkan kapado Allah. Allah hanyo menitipkan ka awak buek samantaronyo. Harta, tahta, pangkat, harta, uang, ilmu, apapun yang Allah berikan ka awak, titipan buat sementaranyo. Jan pernah kito merasa bangga atau meremehkan orang lain. Hati-hatilah awak, nanti kito akan mandapek jatah ibu bapak-bapak. Jan awak urang kampuang biaso lai. Sedangkan buya mak, ah, lai buya di ateh buya ko mak, lah tinggi pangkek di sisi Allah mak. Namun dek nan saketek ko ah, banyak nan jatuah tapai takongkang jatuah ka bawah. Banyak. Iyo, Mak. Nabi Musa contoh lai. Ko contoh Nabi Musa lai, Pak. Nabi Musa lai, tadi lah Nabi Musa lah, ini Musa lah dia. Nabi Musa, Mak, pernah ditanya di urang di Bani Israel. Ah, nan kato urang banyak, "Wahai Nabi Allah, Nabi Musa, iyo, siapa orang yang paling alim di Bani Israel ini?" Mangko ditapuak dado Nabi Musa, "Akulah orangnya." Bayanglah, Nabi Allah, Pak. Tanyo je lai, "Wahai Nabi Musa, iyo, Siapa orang yang paling alim di Bani Israel ini? Akulah orangnya. Tigo kali baturuik-turuik Nabi Musa manapuak dado ibu apak, mangkuyak baju di dado. Akhirnyo, Mak, Allah murka. "Wahai Musa, indak waang doh nan paliang alim di Bani Israel ko." Pisianyo, "Wahai Musa, ada hamba-Ku yang paling alim daripada anda, yaitunya beliau tinggal di perbatasan lautan yang sangat dalam antaro masin jo hamba. Di sinannyo bamanuang duduak maingek den. Itulah hamba den nan paliang alim dibandiang dengan angkau, wahai Nabi Musa." Tamanuang Nabi Musa. Yo, tamanuang taraso awak salah. Awak mangecek awak hebat, kironyo ado urang hebat pado awak. Ko bayo, Mak. Ado nan tiang pado awak lai. Kiro tamanuang. Dek karano tamanuang, nan kato Nabi Musa, "Ya Allah, ya Tuhan, maaf ambo. Yo lah talonsuang ambo tu nan lah Angkau katokan, ado ambo Angkau yang labiah mulia pado ambo. Nan kini, ya Allah, ambo pingin manuntuik ilimu kapado hamba Angkau tu. Baa caro mancarinyo, ya Allah?" Nan kato Allah, "Wahai Musa, kalau anda pengen mencari hamba-Ku yang lebih alim daripada angkau, inyo tinggal di perbatasan laut yang paling dalam. Barangkek angkau dari daratan naik kapal, baok kampia ciek, baok ikan mati ciek. Setelah angkau berlayar di tengah lautan, dima ikan-Ku iduik nanti, maka di sanalah hamba-Ku." Ko dalam kitab Jamal carito ambo baco ko, Mak. Jadi kalau banyak carito pakaro ko, dapek awak ndak dongeh awak tu. Iyo ndak? Awak kan dongeh nan banyak. Alun ka mamanga ge awak tu. Ka mamanga. Kok kayo nan ka dibaco, Mak, banyak urang nan kayo pado awak. Kok cantik nan ka dipanggaan, banyak urang nan rancak pado awak. Kok ilmu hebat nan kito banggaan, alun ka manga-manga awak lai, mama jo papa. Mangkonyo di sikolah paralu kito punyo carito yang seperti ini. Jan tabana di awak, awak nan paling hebat. Kinyo, kalau nak buat carito, sangat satu je pokok. Taruih, Mak. Lai nampak jo ambo lai? Lai. Kadang-kadang, oh, nak nampak nyo lai. Jadi Nabi Musa ko, Mak, iyolah, nyo ambiak kampia ciek, nyo baok ikan mati sikua. Berlayarlah Nabi Musa ko ke lautan yang sangat luas dan sangat dalam. Ruponyo amak-amak jo apak-apak, Nabi Musa ko dalam belayar di tengah laut, ndak sadarnyo ibu apak ikan malompek dalam kampianyo. Ruponyo ikan mati ko tadi di tengah lautan malompek kalua. Akhirnyo Nabi Musa ko lah talampau ka sinannyo. Dipareso dek Nabi Musa, kampia kosong. Eh, makan den tadi, ah. Ikan mati jadi lelang. Berarti ikan ko iduik lah malompek ka dalam lauik. Ah, nan kato Nabi Musa, "Ya Allah, ya Tuhan, ndeh baa ka ambo ko lai, ya Allah. Ikan mati dalam kampia ambo lah ilang, barati lah talewati, ya Allah." "Iyo, Musa, angkau lah talampau, babaliaklah ka lakang baliak." Baputa kapa Nabi Musa ko. Akhirnyo, ibu apak, Nabi Musa menemukan hamba Allah yang lebih hebat daripado Nabi Musa. Ah, nan kato Nabi Musa basuo jo hamba Allah, "Assalamualaikum ya Nabi Khaidir." Ruponyo hamba Allah nan labiah alim pado Nabi Musa ko Nabi Khaidir ruponyo. Mangkonyo Nabi Khidir ko, Mak, nyo ndak pernah mati doh, sampai kini masih hidup. Inyo berkeliling-keliling dunia, Mak. Inyo akan mengunjungi masjid-masjid yang ada di permukaan bumi satiok hari Jumaik. Lai ado juo musajik yang dibuek di umat Islam di permukaan bumi, sajak matoari tabanam sampai matoari tenggelam. Tabik, dari utara sampai ke selatan, Nabi Khidir ko keliling-keliling dunia, Mak. Inyo alun mati sampai kini. Baa mangko alun matinyo? Nabi Khidir ko, inyo prajurit pado awalnyo, kemudian nyo maminum aia Maul Hayat, Mak. Aia Maul Hayat namonyo, satantang matoari tabik layau ka situnyo, Mak, diminumlah dek Nabi Khidir ko satu tegok air maul hayat, sahinggonyo hiduiknyo sapanjang zaman. Baibadaik karajonyo. Ah, tiok Jumaik nyo tibo di musajik. Kadang-kadang Allah yang maagiah rahmat, basalam jo urang di musajik tu. Kadang-kadang bantuaknyo barubah-rubah, Mak. Kadang-kadang nyo bantuak buya, kadang-kadang bantuak pareman. Bagai macam lah. Oh, bawaannyo nyo datang ka tempat-tempat ibadah satiok ari Jumaik. Kadang ado nan dapek dek urang ibu bapak basalam jo baliau. Ah, ciri-cirinyo, Pak, kok basuo di kito Nabi Khidir. Ka Jumaik awak umpamonyo di musajik, basalam jo urang di awak. Ruponyo mamak ampunyo ko ndak pakai tulang tu. Dari siko ka bawah dagiang lunak e nyo. Jadi kalau basalam, ndak ado pakai ampu mode awak ko, tangah malekoi kamari ampunyo ah. Atau labuak taraso lunak modekan kapas. Ah, itu Nabi Khidir tu. Jan dilapian tangannyo dipacik lamo-lamo. Minta awak ka inyo, "Ya Nabi Allah, Nabi Khidir alaihissalam, rahmat bagiku Allah pertemukan aku dengan engkau. Wahai Nabi Allah, Nabi Khidir, tolong doakan ambo kapado Allah. Umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmat datang, iman kuaik, ilmu pun mantap. Ilang sombong dalam diri ambo, takuik ambo kapado Allah sapanjang umua ambo diagiah Allah." Mintak ka inyo, supayo nak taguah iman awak. Mangkonyo, mamak, urang yang mandapek malam kadar adalah Nabi Khidir yang datang ka inyo. Ado urang mangatokan nama urang mandapek malam kadar tu aia baku, batang kayu rabah sadonyo tunduak ka matoari tabanam. Bukan seperti itu orang yang mendapatkan malam kadar. Ah, contohnyo, baa modelnyo urang-urang yang mandapek malam kadar, Mak? Yaitunyo malam-malam yang ganjil di bulan Ramadan. Tanggal 21, 23, 25, 27, 29 Ramadan, mangko di sinanlah malam kadar akan diturunkan Allah. Ketika malam kadar tu dapek di para-para hamba Allah, Nabi Khidir yang datang menemui awak, Mak, disuruahnyo kito badoa kapado Allah. Mandoalah kini malam kadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Berdoalah kapado Allah, ambo tolong mandoaan. Mangkonyo doa urang yang mandapek malam kadar tu, Mak, diterima oleh Allah. Baa mangko dikabulkan Allah? Karano Nabi Khidir yang mandoakan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah pernah, Mak, suai Nabi Khidir? Alun lai, samo artinyo. Ambo nan alun juo, Mak. Cuman dulu, ko carito, Mak, yo. Wakatu guru dek buya ambo dulu hiduik, oh, Uda Am namonyo. Jadi, Uda Am ko, inyo seorang ulama khususiah, ilmunyo ilmu laduni. Baa nak ulama khususiah ko, inyo ndak bisa diikuti amal ibadaiknyo doh. Kalau model Angku Katik, ko namonyo ulama am namonyo, ulama umum. Model Angku Jalil Sarana, Angku Karajaan, Angku Luki, Angku, banyak angku-angku mah, Sumatera Barat ko sambuah, payah metong, eh. Ah, tu namonyo ulama am namonyo tu. Kalau ulama khas, inyo ndak bisa awak maikutinyo doh. Kanapo? Inyo lah ilmu makrifat. Inyo dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Inyo ndak bisa melupakan Allah doh. Satu detik sajo inyo ndak pernah melupakan Allah doh, Mak. Ako nan baliau. Jadi nan Da Am ko, sabalun nyo mandapek kewaliannyo ibu apak mandapek ilmu laduni, sumbayang tajuik 4 tahun ndak pernah putuih. Di 4 tahun baliau ndak pernah putuih sumbayang tahajud. Awak lah pernah manembus? 4 tahun? 40 ari putuih. 40 ari mah tajuik ko putuih. Jadi ka manuntuik ilmu akhirnyo, Mak, ka Da Am tu, syarat manjadi anak murid baliau, sumbayang tahajud 40 hari ndak buliah putuih. Ha, tu syarat manjadi anak murid baliau tu. Jadi ambo dulu, Mak, ambo kan pernah lo manuntuik ka baliau. Tak izin ambo ka Buya, manangko, "Buya, ambo caliak-caliak kawan-kawan jo guru-guru tabang ambue mangaji ka Rambatan, ka Da Am. Ambo pingin lo nyo, Buya." "Ah, nan kecek Buya ka ambo, ho, ndak bisa ngaji nyo lo, ang ka gilo. Alun talok dek ang lo, alun makan ang lo," kecek Buya. Dek Buya malarang mah, iyolah. Amuah lo pai lah. Jadi, ndak lamo antaronyo sudah dilarang dek Buya, bamimpi ambo, Mak, patang Kamih malam Jumaik. Ambo sadang duduak rasonyo di suatu tampek, ndak takana dek ambo lo tampek, pokok di suatu tampek lah. Sadang mangiciang-iciang ambo, Mak, dilakaknyo kapalo ambo ko di uda am ko, maniangko ko jo kain basahan. Pap! Balapualah kain basahan di kapalo ambo. Tangkulenjik ambo. Ah, nan kecek uda am ka ambo, baa kok ndak namuah ngaji di den, kecek. Tu keceknyo ka ambo dalam mimpi tu. Ambo tasintak urang mangaji-ngaji di musala. Jadi, amak-amak jo apak-apak, jo raso mimpi, baa kok ndak namuah mangaji di den. Buya malarang awak ngajinyo, ah. Kini nyo mangicuah ngaji kin lai. Ha, ha. Aniang-aniang pai ngaji kin. Ha, pailah mangaji, Da. Ambo pingin lo mangaji jo Uda. Kawan-kawan lah banyak di siko. Ah, kaji nan ka tuntuik ka den. Di pasantren tu lah sambuah kaji diang lu. Taparajai indak diang deh. Iyo ni di pondok tu iyo lo, Da, ni Uda lai. Sampai tigo kali ambo minta, pengen manjadi anak murid, ndak buliah di baliau doh. Kini nan kaampek kali, iyo ka ngaji jo ang, iyo Da. Ambo pengen lo dapek kaji cukuik kawan-kawan. Jadi, kalau ka mangaji ang tu den, sumbayang tajuik 40 ari indak buliah putuih. Putuih, ulang liak. Putuih, ulang liak. Jadi, amak-amak jo apak-apak pengen dapek kaji di baliau, iyolah, mulai sumbayang tajuik. Batulih tu, tanggal bara mulai. Akhianyo mah lah mulai sumbayang tajuik, buku babok ciek. Ah, satiok mimpi, beko lapor ka baliau. Ajo mimpi wak salamo sumbayang tajuik 40 ari tu, 40 malam tu, ah. Beko kecek ka inyo. Kecek ka inyo. Jadi, amak-amak jo apak-apak, partamo sumbayang tajuik lah 33 malam. Tuih. Alah, alah. Tuih, kecek bia. Ka Da, diputuih sumbayang ambo Da. Ulang liak. Ulang lo ka pangka liak. Lah 33 malam. Sambuang lo putaran kaduo, 35 malam. Putuih lo liak. Kawan, lah tagantuak lapeh jo, mai cari lah kulimo. Ha, putuih. Tarakhir ibu bapak, 38 malam sumbayang tajuik ambo putuih juo lai. Lah bara ambo sumbayang tajuik lai? 33, 35, 38. Awak lah ndak akui anak murid lai doh. Nan kaampek, nan katigo kalinyo baru jebol 40. Nanti dibilang-bilang sadonyo, Mak, lah bara malam sumbayang tajuik. Baru diakui manjadi anak murid baliau. Enak. Tiba. Akolah ilmu tasawuf. Saraiknyo sumbayang tahajud. Jadi, nan baliau tu, amak-amak jo apak-apak, inyo surang ulama yang tak bisa diikuti. Satiok wakatu, wakatunyo lah sakik-sakik, nyo sumbayangnyo ka Makkah, sumbayangnyo ka Gunuang Marapi, sumbayangnyo ka dalam Danau Singkarak, sumbayang ibu bapak sumbayang tarawih 20 rakaat, samo jo kitonyo. Jadi di alam jin tu ibu bapak sumbayang tarawih urang 20 rakaat, dima jo jinnyo sadunia pakak. Itu ibu bapak ambo lah berbicara langsung dengan orang yang ahli dengan alam jin. Yo, jin-jin ko sumbayang tarawih lah nyo. Sangko ko awak main tarawih ni. Ruponyo jin di rumah main tarawih lo, eh. Ah, baik badai lo, Mak. Ah, sumbayang tarawihnyo 20 rakaat. Ndak ado nan salapan doh, bara banyak jin. Labiah banyak lo pado kito manusia, ko jin lai. Kabanyakannyo jin tu, Mak, kini kan awak nampak kan nyo. Ha, sambuah kini ko. Dijatuahan panjaik kini ko, Mak, kawa ndak sampai ka lapiak tasangkuik di jin tu sadolah. Bara kabanyakannyo jin. Ah, samantaro sumbayang tarawihnyo, Mak, yaitunyo 20 rakaat, 23 dengan witir. Gunuang Marapi, gadang musajik nan tu, Bu. Tapi gaib. Di dalam Singkarak tu ndak tangguang gagah musajik tu, warnanyo ijau. Ah, tu, kalau bulan puaso, kalau tibo maniangko uda, do inyo jan jadi imam. Gunuang Marapi, kakak tiyo. Jadi, ibu bapak-bapak, ko sedikit bacarito tentang ulama laduni, ulama khususiah. Jadi, kito baliak ka kaji awak baliak. Nabi Musa ko tadi lah basuo jo Nabi Khidir. Baa Nabi Khidir tu lah bacarito tadi. Satiok Jumaik, inyo datang ka masjid. Satiok malam Kadar, inyo akan mandoakan orang yang mandapat malam Kadar. Mudah-mudahan maminta awak ka Allah, Mak. Laki awak mati, bisa awak bertemu dengan Nabi Khidir. Amin ya rabbal alamin. Tapi antah pilo, wallahu a'lam. Mudah awak ko tah ka tibo Nabi Khidir ka awak. Anggan anggota doso ang sambuah. Mulai awak ko payah, Pak. Doso ambo. Ambo gadang anggota. Ota payah. Syarat ilmu laduni tu ndak gadang ota tu. Ota gadang. Ndak digadang ota ndak. Ilang takantuak urang. Ilmu ota ko paralu tu. Taruih. Kito baliak. Setelah batamu, a nan kato Nabi Musa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, wahai Nabi Musa. A kaba barito?" "Wahai Nabi Khidir, iyo. Ambo pingin manuntuik ilmu ka angkau. Jauah ambo jalan, dakek lah ambo turuik, sahinggo lah talonsong kapa ambo." Nan kato Nabi Khidir, "Wahai Nabi Musa, ilmu a nan ka batuntuik ka ambo? Ilmu angkau lah banyak. Angkau lah nabi pakai SK di Bani Israel. Angkau nabi yang termasuk nabi yang terkuat. Tigo lawan barek di angkau, wahai Nabi Musa. Firaun, Korun, Haman, itu manusia nan paliang babahayo, angkau kalahkan katigonyo. Ilmu angkau lah payah katandiangannyo. Ndak ka mungkin angkau manuntuik ilmu ka ambo doh." Kato Nabi Musa, "Nyo baitu mah Nabi Khidir." "Baa Musa?" "Ilmu yang Allah berikan ka ambo, mungkin di angkau ndak ado doh. Ilmu yang Allah berikan kapado angkau, mungkin di ambo ndak lo ado doh." Ko lah mulai mak tawaduak tibo, randah hati datang. Ko lah nyo manusia, ibu bapak, para wali Allah dan para nabi Allah. Inyo ndak pernah takabua walaupun satu detik sajo. Lamak, ibu bapak, jawabannyo, ilmu nan di ado mungkin ndak ado di angkau doh. Ilmu di angkau diagiah Allah ka angkau mungkin ndak ado di ambo doh. Akolah kalimat-kalimat urang nan randah hati. Wah, ka indak. Ilmu adiang ne. Ilmu adiang ne. Adiang ne. Pikih, tapasie, hikam, kaji tuo. Putuih di den sado. Ha, ko takabua ni mereka. Bangi Tuhan kawa. Yo ndak? Kironyo, Mak. Iyo bana ka manuntuik ilmu ko, wahai Nabi Musa. Iyo mah, wahai Nabi Khidir. Bayanglah, dari daratan ambo jo kapa. Bayanglah tu. Ha, diamlah. Cuman baitu, wahai Nabi Musa, kok iyo ka manuntuik ilmu ka ambo, ka mangaji jo ambo, ado syarat, ah. Jadi, di ambo, wahai Nabi Khidir, asal lai kandak ka buliah, pintak ka balaku, syarat apo pun ambo tatiangan, cupak tatagak ambo isi, limbago ka ambo tuangi, rukun jo syarat ka ambo tatiangan. Di, a syaratnyo? Wahai Nabi Musa, syarat mangaji jo ambo, manuntuik ilmu jo ambo, syarat cieknyo. Aduh, karajo ambo ndak buliah ditanyo-tanyo. Ha, murah lo syarat ngajinyo. Kalau awak kan ndak ado lo tu kaji. Ah, syarat bia. Meh tigo meh. Ayam gadang sikua. Ayam gadang sikua. Singgang ayam. Silamak. Wah, banyak syarat. Di Nabi Khidir cieknyo. Ah, syaratnyo, karajo ambo ndak buliah ditanyo-tanyo. Ha, di. Oh, tanyo tu Nabi Musa. Kalau ndak batanyo karajo tu murah sajo jadi. Lah, mulai. Jadi, ama-ama jo apak-apak, tantu sabalun kitab ka dikambang, kaji ka dibaco, kumayan ka dibaka, tantu saraik nan ka diduluan. Lah timbul saraik, baru kaji ka dibukak. Samo awak manuntuik kaji ka dalam dulu. Sabalun kaji dibaco, surek dikambang, kumayan ka dibaka, saraiknyo sumbayang tajuik 40 ari. Lewati tu dulu. Kalau alun lewat tu, alun ngaji lai. Ah. Mulailah ama-ama jo apak-apak, Nabi Musa ko bajalan jo Nabi Khidir. Di tangah lauik mah, mulai kapa berlayar di tangah lauik mah manuju daratan. Ruponyo Nabi Khidir ko mah sadang di tangah lauik, lautan yang paliang dalam, diambiaknyo kapak dek Nabi Khidir, dipakuaknyo lantai kapal. Tap! Tamanuang Nabi Musa. Akie batanyo, "Eh, Nabi Khidir, a karajo ko? Awak di tangah lauik nan paliang dalam, lantai kapa bakapak jo kapak. Tantu alamaik aia ka masuak, tenggelam kito sadonyo dalam kapa, mati kito sado eh. Nan kato Nabi Khidir, "Wahai Musa, kan ambo kecekan. Sarek mangaji jo ambo, kajo ambo ndak buliah debat doh, ndak buliah tanyo doh." Oh, iyo lupo ambo. Lupo, ha. Akhirnyo, mak. Lah, lanjut. Kapa ko jalan tadi ko? Ah, ciek salah lo. Ko sarek mangaji ko. Lah, mulai talangga ciek. Lah tibo amak-amak kapa ko mandarat di pinggir pantai, di tapi lauik. Nabi Musa jo Nabi Khidir turun ka daratan. Ruponyo amak-amak di daratan ko anak ketek sadang asyik bamain. Pamain-main anak ketek ado agak 30 urang banyak eh. Antah baa ko lalu amak-amak ado anak ketek sorang dikaja dek Nabi Khidir, nyo ambiak pisau lansuang nyo dabiah sakali. Siuh. Batanyo lo Musa, "Oh, Nabi Khidir, a karajo ko? Anak ngenek ndak badoso nyo bamain angkau dabiah." A nan kato Nabi Khidir, "Ai Musa, kan den kecekan. Karajo den ndak buliah tanyo doh." "Ah, iyo ai, lupo ambo." Alah duo. Baka le, Mak. Akhirnyo, "Wahai Musa, ka taruih juo?" "Iyo, Nabi Khidir, ambo pingin manuntut ilmu juo." Ha, kito lanjutkan perjalanan. Sampailah amak-amak jo apak-apak Nabi Khidir jo Nabi Musa ko masuak ka tangah kampuang. Tibo di tangah kampuang, amak-amak jo apak-apak, ado rumah teleang ampiang karabah. Ndak ado parintah datang untuak mintak tolong, mak, Nabi Khidir lansuang nyo tolong rumah ko. Rumah nan teleang ampiang karabah, mak, diluruihkan dek Nabi Khidir. Nyo tagakan amak-amak jo apak-apak. Di siko Nabi Musa batanyo lo, "Baa ko, wahai Nabi Khidir? Urang mintak tolong indak, sagalo macam indak, antah sia-sia masarakaiknyo, antah baa rumahnyo, ndak angkau kaji doh, kini angkau tolong managakan." Ah, nan kato Nabi Khidir, "Cukup sudah, wahai Nabi Musa. Perjalanan angkau dengan aku sampai di sini. Ruponyo, wahai Musa, angkau ndak bisa bajalan jo ambo doh. Sabalun kito bapisah, wahai Nabi Musa, ambo kabarkan makna karajo ambo nan angkau tanyo." Ha, ko carito lai ko. Ayo, ayo. Sangat, sangat boleh, iyolah, ndak. Lah, nama? Lamo nak ngaji tu kan tua dia. Lah. Alah, alun. Alunnyo lah maleo, alun. Kacil lah, ya. Sini lai. Akhirnyo, mak, maknanyo, ah, nan kato Nabi Khidir kabake Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, sabalun kito berpisah, antah pilo maso ka basuo. Antah 3 tahun, 10 tahun yang ka depan, antah isuak di kampuang akhiraik. Kini kito ka bapisah, maso ka basuo antah pabilo. Ambo kabarkan makna daripado karajo ambo nanti ko." Nabi Musa manuang. Iyolah Nabi Khidir. Awak ka mangaji ko. Kaji lu nepeh lah guru ndak bisa jawab. Baka. Nyo ndak malawan doh. Sarek kaji nan talangkai. Nyo sarek kaji ko mah kalau kito langkai mulai awak deh. Jati awak. Kadang-kadang awak mangaji, sarek kaji balangkai, di sinan pisau mamakan paruik awak, mak. Bakato urang Minang, mak, pisau di pinggang mantak paruik. Anjiang awak yang manyalak awak. Aduh, kadang-kadang sarek kaji nan talangkai, Bapak, di sinan tu anjiang manyalak Tuhan. Ah, contohnyo. Kadang-kadang awak lah manuntuik kaji tasawuf. Ko kaji siko, mak, Nabi Khidir jo Nabi Musa ko nak kaji tasawuf nyo di awalnyo ko. Bukan kaji syariat, tapi kajian tasawuf. Kalau kito lah mampalajari kaji tasawuf, kaji ketuhanan, kaji makrifatullah, ibu bapak, mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karano Allah. Kalau ibarat panyakik, mak, kalau ubek lah talangkai, alamaik panyakik ka maruyak. Ah, contohnyo. Banyak urang nan gilo dek ulah kaji, mak. Dek lah mangaji tarikaik, mangkonyo konslet kabel di balakang. Dek ulah mancari Tuhan badan ka gilo, mak. Sia nan sabananyo urang nan bantuak iko? Orang yang sudah malanggar janjinya. Sebab surek Patah mangatakan, aduh, "Innal ladzina yubayyi'unaka fa innama yubayinullah, yadullahi fauqa aidihim, wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsih, wa man aufa bima ahada alaihi sayu'ti ajran azima. Apa sawaknyo? Bahwa sesungguhnya orang-orang yang bajanji mereka tu dengan angkau, angkau di sinan adalah dengan Nabi Muhammad atau dengan guru. Dipacian kain putiah kini ibu apak jo guru awak, bajanji awak jo guru awak. Nan lahia kito bajanji jo guru, nan hakikinyo kito bajanji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aduh. Bahwa sesungguhnya orang-orang yang bajanji mereka tu dengan angkau, sesungguhnya mereka tu berjanji dengan Allah. Kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka itu. Siapa orang yang maingkari akan janjinyo, mangkonyo telah maniayo akan dirinyo sendiri. Siapa orang yang menyempurnakan janjinyo, yang telah bajanjinyo akan janjinyo, maka Allah akan mendatangkan kepadanya, yaitunya upah yang besar. Mangkonyo awak bajanji, jan kito langga janji awak jo guru awak. Yo, Mak. Ah, tu larang jo pantang. Awak lah mangaji tasawuf, kaji tarikaik nan diulang, Mak, patang pagi, siang jo malam. Tapi kadang-kadang panuto Allahu Rabbi, pangicuah takah tu juo, Mak, pamingik jan disabuik lai. Ota gadang ibu apak, tinggi laluok pado boto, urang dipandang sabalah mato. Awak mangaji ketuhanan, tapi ongeh Allahu Rabbi, ota gadang takah tu juo, Mak. Ko larang jo pantang namonyo, Mak. Ataupun sumbayang dak takarajoan, diulah ka sawah jo ka ladang, Mak, sumbayang luhua kadok tingga. Sumbayang asa kadok lucuik, magrib ndak sato lai. Padohal kito lah mangaji tauhid, mangaji ketuhanan, mangaji Allah awak kaji tarikat, namun ibadat awak nan wajib banyak jo nan lalai. Ado siko ibu apak namonyo janji nan lah kito ingkari, yang pado akhirnyo maminasokan akan diri kito sandiri. Tapi apabilo janji kito sempurnakan, Allah akan datangkan upah yang sangat besar ka awak. Ah, upah besar tu bagai macam nanti ka diagiah oleh Allah ka awak. Mungkin rasaki, mungkin iman makin tagok, mungkin saba awak samakin mandalam, mungkin ibu apak ilang bangih dalam kahidupan awak, awak tersenyum mancaliak urang. Ndak pernah awak karuik kaniang tujuah lenggek mancaliak urang doh. Ko kayo, ko bansaik, ko manga urang, awak ndak pernah bangih. Akolah upah yang besar yang Allah berikan ka awak. Upah yang besar bukanlah harta melimpah ruah, bukanlah kekayaan yang banyak, Mak, tapi ketenangan jiwa dalam hiduik awak ko, tanang kito dalam hiduik ibu apak, banyak tersenyum awak dalam menjalani bahtera kehidupan kito. Ako upah yang gadang. Kito baliak ka kaji. Nan partamo, wahai Musa, baa mangko ambo kapak lantai, ambo balah lantai kapa. Nan sabananyo, wahai Musa, kapa nan kito tompang itu adalah milik anak yatim. Jadi, beko awak malintasi bajak laut, sagalo kapa nan rancak-rancak dirampok dek bajak laut. Sahinggonyo kok diambiak kapa anak yatim ko dek rajo yang zalim, tukang-tukang bajak laut, alamaik anak yatim mati kalaparan. Mangkonyo ambo usai kapanyo, ambo balah lantai kapa ko, supayo kapa ko ndak diambiak dek bajak laut atau dek rajo yang zalim. Tamanuang Nabi Musa. Iyo, nak. Kok seandai ndak dikapak lah kapa tu tadi, ya, tu lah diambiak kapa anak yatim ko dek urang. Jo anak yatim ka balanjo lai. Ko lah Nabi Khidir ko dalam pandangannyo. Nabi Khidir, ibu apak, 100 tahun yang ke depan, lah bisa tantu bayangan dalam pelupa utaknyo. Nabi Musa, ibu apak, hanyo mangaji syariatnyo. Ndak nyo pandang ka dalam, Mak, di baliak nan kasa ko ado nan aluih, di baliak nan tasurek ado nan tasirek, di baliak dunia ado akhirat, di baliak tubuah nan kasa ado nan aluih. Mangkonyo Nabi Khidir ko urang ahli tasawuf, pandangannyo jauah ka dalam, ibu apak, di sampiang mamandang kuliknyo. Ah, mangkonyo ibu apak paralu kito mangaji. Asyariatu bila hakikatu atilah. Syariat ko ado pakai hakikat ampo amal ibadat awak. Hakikatu bila syariatu batilah. Hakikat sajo, tapi syariat ndak pernah kito jalani, mangko batallah sagalo amal ibadat kito. Baa mangkonyo rancak, Mak? Ado kulik, ado isi, ado nan kasa, ado nan aluih, ado nan tasurek, ado nan tasirek, ado dunia, ado akhirat. Mangkonyo ibu bapak, kito paralu mangaji nan bantuak itu. Jan awak pandang nan lahia sajo. Jan awak pandang nan nampak di mato sajo. Di baliak palupuak mato ibu bapak yang ndak pernah tacaliak di mato awak, ado barang yang nyato ibu bapak yang ndak pernah kito nampak di mato awak, tapi nyo ado. Kalau kito ndak yakin, mak, kanai batal rukun iman kito. Iyo ndak? Iyo, Bu? Kanai ndak? Wah, ngaji. Alah, eh. Dituo, gai. Dituo, gai, kecek, eh. Ha, jadi, ka dituo tu sabananyo adalah kito bisa mancaliak di baliak nan kasa ko ado nan aluih. Sia tu? Diri kito nan sabananyo. Kalau lah kenal awak jo diri awak, mak, mak, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mengenal Tuhannyo, mangko hancurlah dirinyo. Ka apabilo awak lah mangana Allah, mak, ndak ado nan awak lai. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Karano Allah kasadonyo, mak, tubuah kasa pulang ka tubuah nan aluih. Tubuah aluih pulang kapado sifat Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama, basar, kalam. Sifat Allah nan tujuah ko pulang kapado zat Allah. Mangkonyo, pado hakikinyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Kalau lah bantuak tu, amak-amak jo apak-apak, lah mangaji diri awak namonyo ibu-ibu apak-apak. Tapi kalau indak tantu doh bantuak itu doh, ako namonyo kajian tasawuf kito nan kanai, tauhid awak yang kanai, ilmu makrifat kito ni indak ado, ibu-ibu apak-apak. Ya, Mak? Lanjuan. Nan kaduo, wahai Nabi Musa, anak ketek nan buah dabiah tu, ah. Ha. Ngenek buah dabiah, mah. Induak apaknyo surang ahli ibadah. Ayahnyo rajin sumbayang, baibadaik patang pagi, siang jo malam, induak jan disabuik lai. Tapi anak ketek ko bisuaknyo gadang jadi rang kapia karengkang Allahu Rabbi. Ndak sia nan ka maagiah nasihat doh. Daripado bisuaknyo malawan kapado urang tuonyo nan rajin ibadaik, ancaklah mati sajak lai ketek. Manuanglah Nabi Musa. Yo nak talok di den ko. Takah ko pandangannyo baliau ko, yo nak tamakan di den tadi. 20 tahun ka mungko, yo aleh dinyo. Dikajinyo. Di awak ni kini je nan takajinyo. Manuang, mangguak je Nabi Musa ko. Yang katigo, wahai Nabi Musa, rumah teleang nan kampiang karabah, tanpa ado urang mintak tolong, ambo tolong managakan. Wahai Nabi Musa, di dalam rumah tuo nan kampiang rabah, di dalam tonggak macunyo, ado harato anak yatim nan tasimpan. Nyampang ko indak ambo tolong managakan rumah, alamaik rumah ka runtuah, harato anak yatim diparabuik urang, taniayolah anak yatim akibaiknyo. Oh, manuang Nabi Musa. Balai Musa. Rapi aka ambo lai dah. Yo, kini kito berpisah. Selamat tinggal, ambo ka bajalan. Mudah-mudahan Allah pertemukan kito di waktu-waktu yang lain. Mungkin kok indak di dunia, akhirat kito akan basuo, wahai Nabi Musa. Mungkin indak ado jodoh kito ka mangaji doh. Mudah-mudahan ke depannyo kito samo diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Akhirnyo, mak, berpisahlah Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Musa alun talakik manuntuik ilmu lai. Ah, pado awalnyo, amak-amak jo apak-apak, babaliak juo kito ka kaset ka balakang, inyo manapuak dado, sia den keh. Ko babayo ciek ko parangai ko. Yo, mak? Lah duo nak. Ado lai amak-amak jo apak-apak, seorang ulama kiramaik lo lai. Kalau di tanah Arab, ibu apak, Jazirah Arab, ndak ado tandingan alemunyo. Sahinggonyo ibu-ibu apak-apak diadokan perdebatan ulama nan santiang-santiang, rabah sadonyo ulama dek saking tinggi alemunyo. Pernah ibu apak inyo meremehkan, yaitunyo Syekh Abdul Qadir Jailani. Di Syekh Abdul Qadir Jailani ko Sultanul Auliya'i, rajonyo para-para wali. Sultan tu rajo, Mak, para-para wali. Nabi, yaitunyo Syekh Abdul Qadir Jailani. Tu kalau kito zikir tu, kan ndak pernah kito tinggaan Al-Fatihahnyo tu. Yo ndak? Wali Saidi Syeki, wali, ado nah, Fatihah tu kadang ndak di apo, ndak takana lo nyo dah. Pokoknyo awak ado Fatihah untuak baliau ciek. Syekh Abdul Qadir Jailani. Ado seorang ulama besar, mamak jo apak-apak, yang maremehkan inyo. Ado remehannyo. Eh, Syekh Abdul Qadir Jailani, lu nan kalian otan ka den. Kecek ko. Nan cek buya ko, nyo lo buya ko. Jazirah Arab ndak ado tandiang mangaji doh, ndak manga jo ambo, yo ndak, Mak? Sia ulama Sumatera Barat ko ndak ado ka mangalah. Kalah sado eh. Jazirah Arab, bayanglah tu. Jadi, urang mancaritokan kalabiahan Syekh Abdul Qadir Jailani di patahan eh. Eh, Syekh Abdul Qadir Jailani nan kalian datang ka den. Kok batanyo den ka inyo, ah, ndak ka tajawab dinyo patanyaan den deh. Ha, ko. Baka, Mak. Kan ongeh namo tu. Kok batanyo den ka inyo, ah, ndak tajawab tanyo den inyo tu. Ha, lu nan kalian datang ka den deh. Dia urang sombong kan dekat tu bahasa iramanyo. Kian baliak, Mak. Dek ulah awak maanggap remeh seorang ulama sultanul aulia, rajonyo para wali, Mak. Baakianyo nan buya ko. Inyo kapia jadinyo, Mak. Ba kapianyo. Dalam ibu apaknyo manjalani bahtera kahidupan di tanah Arab, ibu apak Jazirah Arab, inyo jatuh cinta kepada putri raja. Yang sementara putri raja itu agamanya Yahudi. Nyo beragama Islam. Perempuan cantik jelita putri raja ibu apak ndak tangguang rancaknyo doh. Basuo sakali ibu apak jo baliau Buya Gadang ko tadi. Tasirok darah di dado ibu apak ndak lalok malam mamikiri. Akhianyo ibu apak di ati tatahan mamikikan seorang cantik putri raja. Akhianyo mulai ibu apak mandakek-dakek. Bacurito-curito ibu apak yang pada akhirnyo batambah rapeklah, oh, urang nan baduo ko. Sampai pado akhirnyo ibu apak samo-samo jatuah ati kaduonyo. Putri raja jatuah ati, nan buya kanai ati lo. Nan kato putri raja, "Ambo nikah jo Buya, amuah sangaik. Ambo cinto lo. Mungkin ndak ado laki-laki nan bisa ka mamimpin ambo doh. Cuman ambo punyo ayah, ambo minta izin ka ayah ambo. Kalau lah izin ayah ambo, kito nikah. Tapi kok indak, yo ndak piaka ambo lai doh. Tangan ambo di tangan, iduik ambo di tangan ayah ambo." Jadi, nan putri raja, temui ayahnyo. "Yah, yo. Buya Gadang tu, Buya, ayah ang. Baa nyo? Nyo pengen manikahi awak. Tapi awak jo inyo babeda agamo, Yah. Nyo agamo Islam, awak Yahudi." Baka tu. Nan kato ayah putri raja ko, "Piak. Nan baa lah? Kau pengen nikah jo nyo?" "Iyo, yo, awak cinta lo." Buya tu cinta lo. Nan baa tu? Kalau amuah Buya tu maninggalkan agama Islam, nyo masuak ka agamo kito, dan relakan angkau nikah jo inyo. Tapi kalau indak, jan ka diarok-arok agau nikah jo inyo. Ko lo sarek. Ha, barek sarek. Ko lah biasa barek lo pernah usah di lai. Kiro lai, Mak. Dek putri raja namonyo disampiang kalah ka Buya ko. "Buya, yo. Kecek ayah, ndak baa doh awak nikah, cuman sareknyo uda masuak ka agamo Yahudi, tinggaan agamo Islam." Di siko amak-amak jo apak-apak mangaretek jantuang Buya ko tadi. Ibarek mamakan buah simalakamo. Dimakan ayah ka mati, indak dimakan induak maningga. Kalau ndak masuak awak ka agamo Yahudi, korban cinta sejati. Kalau ditinggaan Islam, kito manjalani bahtera kehidupan rumah tangga di istana yang sangat mewah. Yang pado akhirnyo, Mak, Penyebab Buya Gadang ko mangkonyo rela melepaskan imannyo. Nyo tinggaan Islam, nyo renangi lautan api, buah apa yang mambuek inyo hangus terbakar buat selama-lamanya. Bukan di dunia saja, di kampuang akhirat indak babongka di narako doh. Dek ulah cinta ibu bapak, penyebabnyo manganggap remeh ongeh tibo takabo datang, awak santiang nanyo urang, awak anggap remeh Buya Gadang banamo Syekh Abdul Qadir Jailani. Yang akhirnyo, Mak, tingga Islam, lapeh iman, nyo nikah jo putri raja ibu bapak, masuak kapado agamo Yahudi. Aku ibu bapak cerita urang yang sombong, urang yang ujub, urang yang tacangang dengan bicaronyo. Mangkonyo nan katigo ko, Mak, tolonglah kito jago, siapo pun sajo awak. Jangan pernah awak maraso hebat apo yang Allah berikan ka awak. Walaupun awak kayo, tapi kito ndak pernah marasa kaya. Walaupun awak urang hebat, kito ndak pernah marasa hebat. Walaupun awak urang tinggi, tapi kito ndak pernah marasa tinggi. Mangko kuncilah ibu bapak dengan sebuah doa. Doa yang pernah diajarkan dek junjuangan kito. Hadis beliau yang tak pernah beliau tinggalkan sampai beliau meninggal dunia. Doa supayo ndak takabua awak, supayo kito ndak sombong, supayo kito ndak ongeh, supayo awak ndak ujub, tacangang dengan diri kito sendiri. Bacolah sebuah doa. Doanyo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alni syakura, wa ja'alni sabura, wa ja'alni fi aini saghira, wa fi a'yunan nasi kabira, birahmatika ya arhamar rahimin. Ko doa Nabi Muhammad. Hadis beliau, Mak, yang ndak pernah beliau tinggalkan sampai beliau mati. Aduh. Allahumma ja'alni syakura. Ya Allah, jadilah ambo urang nan pandai basyukur. Wa ja'alni sabura. Jadilah ambo urang nan panyaba, tunalah. Wa ja'alni fi aini saghira. Jadilah ambo, ya Allah, di mato ambo, ambo urang keteknyo, ya Allah. Wa fi a'yunan nasi kabira. Di mato urang banyak, ambo urang gadang. Ko doa Nabi Muhammad ko. Di mato awak, awak manganggap urang ketek ni. Orang tidak ada apa-apanya. Tapi di mata manusia, kita orang besar. Ko doa nan paralu kito baco. Di awak kan tabaliak. Oh, liek tak? Ado liek, eh. Di mato awak, awak gadang. Awak itu jalan, no. Tapi di mato urang banyak, awak urang ketek, ndak apo-aponyo lah. Mangkonyo doa ko baco lah, Mak. Bawa pulang, Allahumma ja'alni syakura, wa ja'alni sabura, wa ja'alni fi aini saghira, wa fi a'yunan nasi kabira. Singkat doa, tapi bisa manyalamaikkan awak. Kalau lah tapakai nan tigo tu, awak lah pandai mansyukuri nikmat Allah. Awak lah saba dalam manjalani ujian dan cobaan Allah. Awak lah maraso ketek, ndak ado apo-aponyo. Ako lah salamaik awak ko mah. Ndak ado larang jo pantang nan ka talampau, Mak. Ndak ado nan ka manyatuan awak dari ibu bapak-bapak. Sepanjang sejarah nan babukak sabanta ko, urang-urang nan jatuah tabai, nan jatuah tapai dari satinggi-tinggi derajatnyo di sisi Allah, inyo tahanyak jatuah ka bawah ibu bapak, indak babangkik-bangkik sampai ka kampuang akhirat, malahan badiam diri dalam narako jahanam, ibu-ibu, bapak-bapak. Itulah pangajian kito pado malam kini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kito basamo, kemudian untuk ambo yang manyampaian. Yang ka mambuek kito binaso dunia sampai ka akhirat, yang pertama, yaitunyo dunia nan dipiliah. Nan kaduo, cikia nan taparangai. Nan katigo, tercengang dengan bicaronyo atau tacangang jo badannyo, jo badannyo sorang. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, kito bisa manjalani maindahan nan tigo ko dalam kehidupan awak, dengan harapan kito salamaik dunia sampai ka akhirat, masuk surganyo Allah. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsuang, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf, tapi kalau jo kaji, ambo takkan pernah maminta maaf doh. Baliak maaf, Bapak. Lai, alhamdulillah, akhir kalam. Salam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.